1985. aastal algas perestroika. No mis on tänapäeva noortelegi kindlasti tuntud Villu Tamme laulu järgi. '86. aastal loob Ilmar Torn sarja Eestimaa, mis kujutab Eestile tüüpilisi loodusmotiive, mille kohal on vikerkaar. See annab edasi seda nagu rahvustunde tõusu, mis valitses nendel aastatel. Me teame, et loodushoiul oli selles oma roll. See leht siin kujutab muidugi Eesti saari, nagu kust sellest pildist näivad välja valguvad lambad. Aga 85. aastal pani Ilmar Torn ka Kunstnike Liidu esimehe ameti maha. Siin on foto Kunstnike Liidu juhatuse presiidiumist. Üksi niisugust suurt organisatsiooni juhtida oli muidugi võimatu. Torni õnnestus moodustada väga üksmeelne tiim, niisugune seltskond, kes teda toetas ja aitas. Ja kui vaadata tagasi Torni tegevusele esimehena, ta oli selleks ju 17 aastat, teda valiti tagasi või valiti üldse viiel korral. Ja me peame sellele liitma ka tema töö 5 aastat Kunstnike Liidu vastutava sekretärina, siis see on väga suur aeg. Ja tänu Tornile ja tema tiimile oli kunstielu 60. ja 70. aastatel Eestis liberaalsem kui mujal Nõukogude Liidus. Aga muidugi Torn pidi ka nii-öelda kõige eest vastust kandma parteijuhtide ees, mis teinekord ei olnud kõige meeldivam tegevus. Torni meeskonda on toredasti kujutanud oma karikatuuril Heinz Valk. Torni nimetati naljatamisi suureks tüürimeheks. Ta sai ju ka aunimetusi 1968. aastal teeneliseks kunstnikuks, siis või 69. aastal ja 78. aastal rahvakunstnikuks. Tema näitusi korraldati Tallinnas, Riias, ka Moskvas. Moskvas anti välja Boris Bernsteini venekeelne monograafia temast. Tallinnas lehti Viiroja monograafia või album. Teda oli ümbritsetud tähelepanuga, võiks öelda. Aga ta tundis ennast siiski väsinuna ja üheks põhjuseks, miks ta lahkus, oli kindlasti see, et ta tundis hästi seda kunstielusüsteemi, mis oli seni valitsenud, aga ta tajus, et sees ees ootavad uuendused ja tal oleks nagu olnud raske uutes oludes toimetada.
Seda sama võib näiteks öelda ka Eesti Kunstimuuseumi kauaaegse direktori Inge Tederi kohta, kes samuti 1991. aastal lahkus lihtsalt tundes, et ta ei suudaks uutes oludes enam nii hästi oma ülesannetega toime tulla. Siin on veel üks vitriin, kus on originaal illustratsioonid. Raamatugraafika. No, raamatugraafika oli graafikutele üldse, aga ka muidega teiste alade kunstnikele üks oluline teenimisvahend. Ja tollal illustreeriti mitte ainult lasteraamatuid, vaid ka täiskasvanutele määratud raamatuid. See oli nagu omamoodi tava. Ja see ala moodustab kuni 80. aastateni ikka olulise lõigu üldse graafika kunstist. Selles vitriinis on just originaalid mitmetele raamatutele, tušijoonistused, näiteks Peet Vallaku novellikogumikule Tuuled ümber maja, siis on siin kaanekujundus Ülo Tuuliku raamatule Aafrika kuum meri, Juhan Saare raamatule Kured ja laevad ja siis Aira Kaalu raamatule Kodunurga laastud. No me näeme siin, et Saarema pärit kirjanikud prevaleerivad. Peet Vallaku illustratsioonid on niisuguses geomeetriliselt stiliseeritud laadis. See mõnevõrra on inspireeritud võib-olla Elmar Kütsest, kes niisugust geomeetriliselt stiliseerivat laadi viljeles 60. teisel poolel. Ja võib-olla ka natuke Ado Vabe varajastest joonistustest. Ja Aira Kaaluga muidugi olid tornil väga soojad sõprussuhted. Muidugi kuulusid Ilmar Torni poolt illustreeritud autorite hulkaga Juhan Smuul, Aadu Hint.